Súplicas a los Sagrados Corazones de Jesús y de María, escrito por el Padre Lalo. Jerure asy Hesu ha María korasõ marangatúpe, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Nos inclinamos reverentes ante ustedes, sagrados corazones de Jesús y de María. Roñakaity pene renondépe Hesu ha María korasõ marangatu. Los tiempos que vivimos han dañado a nuestras familias, por eso estamos aquí. Ára rohasáva rohóvo ombyai ore rogayguápe, upévare roime ko'ápe, para suplicar por nuestra salud y la de nuestros seres queridos, rojerure asy hag̃ua ore ha ore rembiayhujára rekove resãire, para pedir perdón por nuestro egoísmo, nuestro orgullo y nuestra incredulidad, rojerure hag̃ua ñyrõ ore rekosentesére, ore jerovúre ha ore jerovia'ỹre. Reconocemos que hemos hecho un mal que no queríamos y no hemos hecho el bien que tanto anhelábamos. Rohechakuaa rojapohague mba'evai ndorojaposeiva'ekue ha ndorojapoihague mba'e porã roipotaitéva. Miren nuestra pobreza, devuélvannos la alegría de vivir. Pehechakuaamína ore reko mboriahu, pembojevymína oréve vy'a ore rekovépe. Concédanos un corazón nuevo y un espíritu nuevo. Peme'ẽmímona oréve peteĩ korasõ pyahu ha peteĩ pytu pyahu. Sagrados corazones, dennos un corazón que se asemeje al de ustedes, para obrar el bien, defender la justicia y a no olvidarnos de servir. Korasõnguéra marangatu, peme'ẽmína oréve peteĩ korasõ ojoguáva penemba'évape, rojapo hag̃ua mba'e porã, roipysyrõ hag̃ua tekojoja ha ani hag̃ua oreresarái poropytyvõgui. En ustedes confiamos, sagrados corazones, penderehe rojerovia korasõnguéra marangatu. Amén, así sea, taupéicha.